Чӑваш халӑх художникӗ Анатолий Силов 85 ҫул тултарнине халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Паллӑ сӑрӑ ӑстин ӳкерчӗкӗсем тӗнчери тӗрлӗ хулара упранаҫҫӗ пулин те вӑл малашне те ҫӗнӗ ӗҫсем калӑпласшӑн, Надежда Александрова каласа кӑтартать. Анатолий Силов Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуркасси ялӗнче, халӗ вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулине кӗрет, хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. 1952 ҫулта ҫичӗ класлӑ шкула вӗҫленӗ хыҫҫӑн Звениговӑри ремесла училищинче, унтан Мускаври пир-авӑр институтӗнче вӗреннӗ. Пӗр вӑхӑт Атӑл тӑрӑх ҫӳрекен кимӗ ҫинче ӗҫленӗ, Хура тинӗс флотӗнче хӗсметре пулнӑ. Аслӑ пӗлӳ илсен Анатолий Силов Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнче художникре тӑрӑшнӑ. Кайран ӑна шӑпа Украинӑри ӳнер фондне илсе ҫитернӗ. Анатолий Александрович ҫавӑн пекех чикӗ леш ӳнер шкулӗсенче ӗҫленӗ. Вӑл Гетеборг, Катманду тата Анталия хулисенче ҫамрӑксене сӑрӑ ӑсталӑхне вӗрентнӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйӗн ӗҫӗсемпе ҫӗр ытла курава хутшӑннӑ. Ку куравра ҫӗр картинӑна яхӑн кӑтартнӑ эпӗ. Картинсем ҫинче тӗлӗнмелле интереслӗ сюжетсем. Кунта кӑтартнӑ пирӗнпе пӗрле пӗр вӑхӑтра пурӑнакан ҫынсем, политикӑллӑ деятельсем, министрсем, президентсем. Курав залӗсенче ҫӗр ытла ӗҫ тӑратнӑ, ытларах портретсем. Кунта вырӑс, араб, нимӗҫ, француз ӑсчахӗсене сӑнланӑ ӳкерчӗксене курма пулать. Раҫҫейпе Палестина халӑхӗсен туслӑхӗн пӗрлешӗвӗнчи комитет пуҫлӑхӗ Андрей Крылов пухӑннисемпе видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Вӑл Анатолий Силова турӑшсем ӳкернӗ Николай Крылов ячӗллӗ ылтӑн медальпе чысласси пирки пӗлтерчӗ. Ҫак ҫӗр картинсем хушшинче эпир курма пултаратпӑр ӗлӗкхи авалхи ҫынсем сӑнарӗсене. Никам та пӗлмест вӗсем мӗнле питлӗ пулнӑ, мӗнле сӑнарсем пулнине. Анчах та Анатолий Александрович пире кӑтартать вӗсене. Чӑнах та чӑваш культури, чӑваш традицисене, йӑла-йӗркисене вӑл кӑтартма тӑрӑшать. Тӗрлӗ халӑхсен йӑла-йӗркисене кӑтартать. Чӑнах та питӗ капӑр, питӗ тӗлӗнмелле интереслӗ курав. Анатолий Силов картинӑсем ҫитмӗл тӗрлӗ хуласенчи музейсенче упранаҫҫӗ. Сӑрӑ ӑсти малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевлӗ. Шупашкарти ӳнер музейӗнчи куравпа вара ҫурла уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗччен паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.